Abarim APHLC klembangphu Stephen Phangcho lapen ari asangho atum CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso aphan kachoro. Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum arni dingklui pen akar-i lake Autonomous State henlo. Autonomous State kenangji pura kedamtang arni penang an kachesong dolo. Areng ahu keso pen danglok apran kedam nang dopiklo. Lasi Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum inut thekser mesen MP arni dingklui pen akar-i dolo. Lasonsi Parliament along arjapdun pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat apharman Autonomous State aputhak lamthe ningjedun hai a-MP do asonte pu tovar cholangding si do. Lapuson apor ahut CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong akeja pen MP Amarsing Tisso Parliament along Article 244A mate Autonomous State aputhak kaningjedun pura Karbi Anglong arat atum ning karong chepilo. Pinpur me MP Amarsing Tisso alangli kachechak ateng pen haidetlo pulote aphrangsi Article 244A alam Parliament session along ningjedun vekji pu alam chak atengsi paplenglo. Lasi abarim APHLC klembangphu Stephen Phangcho lapen ari asangho atum CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso aphan kachoro pajirpon.